Naaiv ninh mbuo ih ndorm ninh mbuo aengx faaux zorng aqv. Buatc henv nyei niaa. Buatc henv nyei niaa. Nangc henv aqv. Maaih deix dangh henv lorqc. Maaih waanc faaux dangh haiz maiv henv aqv. Faaux lauh mv baac mv gaengh mbiaangx. Wuov jiex wuov mv maaih ndiangx nyei dorngx lorqc. Naaiv gan jienv ndiangx-lomc daaih. Mv baac naaiv daaih kungx faaux maengx hnangv oc. Mbuo buatc naaiv fim naaiv buatc ndau baengh nyei mv baac daaih kungx faaux maengx hnangv. Naaiv domh jauv yaac naaiv jiex maengx mi'aqv. Yie mbuo faaux naaiv. Ninh mbuo faaux lamh deix mbiaangx ndau mv maaih ndiangx nyei dorngx loh. Mangc daaih kouv gau. Da'laaic da'laaic ndau aqv, hitv aac. Za'gengh kouv nyei dorngx cingx gaengh taux. Gaengh oc. Naaiv mbuo yietv faaux ndau mingh aqv. Aeqv, taux janx nyei ngongh laanh aqv. Mbuo mangc gaax ndau deix nyienz nyienz, cin ninh daaih lungh mbuo faaux ndiangx. O, meih tengx ninh yiem waanc daaih ninh heh. Aengx mv zuqc guaix maan jienv nor mv ndorqc aqv. Aengx caaiv jienv naaic ndiangx-dueiv. O. Njiec maengx nor, loc meih ndorqc ga'ndiev naaiv meih aengx maaih norm za'kaav niaa. Weic, naaiv, mbuo mangc gaax. Faaux mbong mienh nyienz nyienz. Ninh mbuo buatc ndiangx kuh faaux lomh gaax. Haaix nor zoux? Yaauc gorngv mangc gaax. Mangc gaax, wuov faaux duqv hlang nyei. O. Naaiv gorngv mingh faaux mbong, faaux mbong, wuov taux naaiv buatc ndiangx. Mangc gaax, diuh ndiangx naaiv, loc faaux taux wuov mienh wuov. Aeqv, nzuonx ninh mbuo njiec wuov, mangc gaax hnangv nor njiec. Nzuonx maiv haih njiec. Jiepv faaux ndiangx mingh mv haih njiec loh. Jienv nyei lorqc naaic. Faaux mbong mv baac maaih ziangh hoc nyienz nyei oc. Mv zeiz gorngv kungx mangc jienv jauv faaux oc. Mbuo baac maaih ziangh hoc nyienz nyei. Yov, mv nzunc hnoi naaic, go daic niaa naaic. Haaix nor mv baac zoux nyei yaac daic aqv. Naaiv ninh mbuo taux naaiv maaih dorngx hitv kuonx nyei, ninh mbuo naaiv hitv kuonx. Hitv dangh kuonx liuz ninh mbuo aengx mi'aqv loh. Nzunc hnoi ninh mbuo, yie mbuo mangc jienv jiex horngz naaic faaux oc. Deix dangh mingh taux haaix ndau daaih aengx ziux deix bun mbuo mangc naaiv. Su Nauz aac, meih gorngv heuc mingh taux haaix ndau se mbuox deix nor, naaiv mv deix ndau nor maiv baengh haic, yie mv gaengh gorngv bun meih aqv. Deix dangh taux qiex maengx maaih dorngx ndau wuov aengx gauh baengh deix naaiv wuov, yie daaih mangc gorngv nqanx bun meih oc. Hnangv nor oc. Cing-jaa diex aac, cing-jaa maac fu'zoih mbuo oc. Fu'zoih Bienh wuov caux jienv Gauv Gueix, caux jienv Lai Nziex mbuo. Naaiv ih ndorm ninh mbuo aengx faaux naaiv, daaih naaiv ninh mbuo faaux Qiex Maengx Zorng mingh mbienv wuov haav faaux jiex horngz. Ninh mbuo gengh faaux jiex beqv deix oc ndau. Faaux dorng jiex zuov maah. Mangc gaax naaiv, ndau maaih diuh ndoqc dorn zoqc mv zoqc nyei. Yaauc nyei oc, jiex zorng yaac mbuo mangc gaax ih hnoi lungh nziouc maeng nyei. Se mangc daaih ninh daaih bueix naaic. Nduov m'sieqv dorn daaih naaic mbuo gorngv, ih muonz yie caux meih bueix muonz naaiv oc. Mangc gaax ninh hnangv nor gorngv. Mbuo m'sieqv dorn caux jienv daaih yaac gorngv duqv nyei niaa, nor gorngv mv duqv laeh. Faaux jiex naaic, faaux jiex horngz mingh niaa. Naaiv la'buo faaux mbong nor, mv baac mv deix ndau naaiv se jauv aengx hlo deix nyei oc. Aav dangh mangc jienv hnangv maaih norm mbong faaux wuov jiex maaih i dauh janx mingh ndaangc mi'aqv. Maaih guanh nor buo dauh mingh gauh ndaangc deix. Ih zanc ndorm deix maaih buo dauh mienh. Yie mbuo mv baac sieqv lorqc 15 นาที mv baac taux naaiv daaih ni, jangx youh ndiev maengx. Ih zanc taux naaiv daaih loh. Janx wuonx gau, i hlaax nyeic lengh gengh se haiz kouv dingc aqv, ih hnoi daaih naaiv mv baac. Faaux mbong, faaux mbong faaux gorngv buotv cuotv nor, aav sux miangh aqv. Daaih gorngv jiex ziex norm zorng ziex norm horngz nyei. Naaiv mv baac wuov ndau jiex maaih dorngx hlang nyei lorqc, mv baac yie mbuo jauv mv zeiz yangh naaic oc. Yie mbuo yangh mv bung, yie mbuo yangh mv bung faaux, zuqc faaux wuov jiex ndaamv liuz yie mbuo se daaih mingh wuov jiex citv wuov. Wuov ndau deix i hmuangv taux ndau lov, ninh mbuo yiem ngaanv zorng jiex daaih jangv. Mangc jienv deix, mangc jienv jiex norm zorng faaux oc. Yie mbuo nyei gong ih hnoi faaux taux norm zorng naaic aqv. Yie mbuo nzuonx aqv. Yie mbuo zuqc faaux wuov. Mv baac naaiv, maaih deix ndau yie mbuo corc zuqc faaux jiex horngz ih zanc. Mbuo buatc janx njiec naaic, yaac naaic cingx daaih aengx gan jienv naaic faaux aengx maaih i norm mbong oc. Cingx daaih taux yie mbuo corc yiem ndau gaax. Mv nzunc nor, go daic oc. Faaux mv jiex zorng daaih, janx yaac camv daic. Mienh yaac maaih, janx yaac maaih. Deix naaic nduov deix yangh jauv nyei janx. Jiex maaih deix njiec maah. Camv daic. Yie mbuo coqv faaux hnangv. Ninh mbuo gorngv wuov jiex maiv dorngx zueiz nor gorngv, buangv nzengc mi'aqv nor gorngv. Bieqc biangh nor maah naaiv. Mangc gaax. Maaih nyungc biangh yaangh, maaih nyungc biangh siqv. Haaix maaih zungh nyaaix? Zungh nyaaix cuotv wuov joux la'bieiv-zorng. Zungh nyaaix muonz nyei. Naaiv maaih zungh nyaaix mbuo mangc gaax naaiv. Ziangh duqv korv-lienh korv-lienh. Naaiv ninh ganh yiem naaiv hnangv yaac mv maaih doic. Lungh muonz naaic namx gau, ninh ganh hnangv yaac mv maaih haaix dauh caux ninh. Korv-lienh daic. Bonjour. Déjà le retour ? Non, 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 ça va, une cabane, on s'en va manger. Ah. Voilà, après on remontera. Ouais. On a fait la crête et on redescend, on va manger et après on remonte. Ah bon ? Ah ouais, c'est bien ça. On vient de cabane et puis on va aller au pic. Oui, sur la crête, voilà. Ouais. Sur les crêtes là-haut. C'est sympa, il y a une belle vue. Ouais. C'est agréable, ouais. On voit bien là, du côté Saint-Gaudens, par là, là. Ah, d'accord. Ouais. C'est bien. C'est bien, c'est bien. Profitez. Ouais. Merci. On est au grand air. Ouais, c'est ça, c'est ça. Bonne journée. Bonne journée. Yie mbuo jauv yangh mv bung. O, janx njiec aqv. Yie mbuo jauv yangh mv bung. Mbuo mangc gaax dauh lov yaac wuov mi'aqv wuov. Ninh yaac naaic faaux mbienv wuov maengx bung ziqc mbong nor. Dauh ong taux jiex mi'aqv wuov. Gaax ninh henv daic wuov. O, ga'sie yie zoom bun mbuo mangc oc. Guv daic oc. Naaiv, gaax, ninh mbienv mbong loh. Yo, mangc gaax, dauh ong aqv, faaux dorng jiex loh ninh. Ninh faaux dorng jiex, ninh bieqc ndiangx-lomc wuov, ninh wuov hiuv kuonx loh wuov, laangh wuov. O, mbuo buatc nyei mv bei. Mangc gaax, ninh faaux jiex mingh haaix nor wuov. Naaiv yie mbuo mv baac aengx maaih go deix lorqc naaiv. Oix zuqc faaux naaiv mingh. Nzunc hnoi gan jienv ndau jiex mbienc, jiex daaih faaux aqv, kungx faaux hnangv. Aeqv, taux naaic, taux m'dauh ong naaic mv baac mingh wuov bung aengx maaih yietc qiex lorqc. Yietc qiex i qiex se daaih taux lorqc. Mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax wuov ngaanc deix zorng, wuov ngaanc deix gemh dauh. Mbuo mangc gaax, snow zorng nzueic mv nzueic. Naaiv yie mbuo faaux taux naaiv daaih, mv baac hlang diqv dien aqv, mv baac ziux m'deix naaiv bun mbuo mangc dangh. Naaiv, qiex zorng faaux aqv. Ga'sie faaux liuz yietc kang maaih yietc kang, faaux liuz yietc kang maaih yietc kang. Ga'sie mv kungx hec oc. Ninh hitv naaiv, lungh yaac lamh deix aanx aqv, 11 โมงครึ่ง aqv. Naaiv faaux taux naaiv gengh haiz gengh ndau wuov mau nzengc aqv. Aengx maaih i douc buo douc jauv ndongc naaiv. Jiex dauh ong jiex zuov lauh aqv. Jaa daaih camv daic oc. Nduqc nduqc nyei. Wuov ndiev gorngv zorng, zorng-dueiv nor wuov dongh naaiv oc. Qiex maengx naaic, norm zorng-dueiv naaic yie mbuo faaux naaic nyanc hnaangx nyanc lungh aanx. Janx camv gau loh. Janx camv gau mv baac mingh taux mbengx jienv dangh yie naaic nyanc hnaangx baac lorqc. Naaiv daaih diuh jauv norm dorngx hlang jiex. Ih hnoi daaih norm dorngx, diuh norm dorngx naaiv maaih 1650 lengh metv gu'nguaaic wuom. Dangh taux ndau gu'nguaaic naaic, ziux njiec wuov maengx bung bun mbuo mangc ndo nyei, mangc duqv go nyei. Ninh mbuo m'sieqv dorn mbuo dingh dungx da'lueiz nyei, taux qiex maengx mingh loh ninh mbuo. M'sieqv dorn naaic gauh mingh siepv deix, gorngv mbuox ninh mbuo faaux gu'nguaaic mingh, lorz norm dorngx zueiz jienv zuov yie mbuo nor. Wuov deix janx taux gu'nguaaic mbong-ningv mi'aqv, siepv daic janx aac. Duqv ndau nzueic mv nzueic mangc gaax ninh mbuo nyorngv. Non, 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 c'est bon, c'est bon. Allez-y. Naaiv ninh mbuo faaux taux gu'nguaaic mbong-ningv daaih, yiem ndau loh, njien-youh loh. Janx camv daic mangc gaax. Faaux gu'nguaaic daaih nor. Mangc gaax, mangc duqv hlang gau, mangc duqv go gau naaiv. Muoz-doic mbuo mangc naaiv, wuov ndiev deix mouc naaic, ninh mbaih jienv. Naaic mbuo gorngv hnangv haaix nor naaic, ninh hnangv nor mbaih duqv ndongc naaic, ndongc naaic baeng. Ndau dauh nyanc biouv naaiv. Nyanc biouv loh. Nyanc biouv, mbuo naaiv nyanc lungh aanx naaiv. Faaux taux norm mbong naaiv, naaiv nyanc lungh aanx naaiv. Baac taux zorngc mingh daaih aeqv, zuqc yiem naaiv nyanc donx hnaangx liuz daaih nzuonx, aeqv, cingx daaih zeiz. Naaiv norm dorngx hlang jiex dauh aqv. Yie mbuo taux naaiv nyanc liuz lungh aanx aqv, nziaauc dangh liuz aqv, njiec loh. Hnangv nor, ndo daic naaiv. Ziouc taux ndiev horngz bun mbuo mangc dangh. Naaiv yie mbuo gengh faaux hlang nyei lorqc, faaux daaih. Sueih yie mbuo ih hnoi daaih taux yie mbuo oix wuov norm dorngx daaih loh. Taux naaiv nzengc mi'aqv, mv mingh aqv, zuqc daux nqaang aqv. Hlang nyei oc. Sux nyaam maac gengh se duqv mbuo nzunc caux jienv yie mbuo daaih nzengc, yie mbuo faaux hlang nyei oc, faaux taux daaih. Nyanc daaih hnangv, ba'hnyangx mbuo mingh nor faaux taux mbong-mingv nyei mbuo zorqv ga'naaiv taan jienv ndau nyanc hnaangx wuov. Mv baac yie mbuo nyanc hnaangx wuov yie mbuo la'kuqv mingh mv jangx ziux. Nyanc baac hnaangx se jangx zuqc daaih gorx kouv haic nyei sie daaih. Wuov hnyangx mbuo nyanc hnaangx wuov maiv ndiangx-laangc, ih hnyangx yie mbuo taux naaiv zorng-gu'nguaaic zorng-ningv maaih zungh ndiangx, yie mbuo yiem naaiv nyanc maah. Laangc nyei. Wuov ndau daaih, wuov ndau nzaaux nyutc wuov. Yie haiz zungv haiz juangv deix nyei nyuoz. Benx ga'sai jorngx. Benx ga'sai jorngx cuotv daaih nzaaux nyutc. Yie mbuo njiec maengx loh. A'jang yie wuov jiex norm mbong wuov. Mbong naaic mv baac la'bieqc lorqc nyei mbong lorqc. Yie mbuo hitv naaic liuz, yie mbuo njiec taux ndiev, mv baac wuov jiex wuov maaih janx geh wuov nyungc naaiv. Maaih janx geh wuov nyungc naaiv, ninh mbuo gorngv heuc Baav Hau Borngh nor. Sux nauz aac, hnangv nor naaiv. Daaih bueix jienv naaiv njormh naaiv yaauc gau naaiv. Meih hiuv duqv gorngv ndui la'bieiv naaic, janx ndui bun mbuo mingh nyanc jauv ndui la'bieiv fai maaih dauh jaa-daic naaic ga'ndiev la'bieiv? Janx ndui daaih hnangv nor, mbuo maaih jaa-daic naaiv mv baac ga'sie yaauc dingc aqv. Gaux ngaanc deix zorng naaic, ceix maaih snow nyei naaic. Faaux duqv hlang deix nyei lorqc, mv baac mv gaengh nangc gaux. Mangc jienv ndiev ndoqv njiec loh, hitv. Wuov, sueih, ceix wuov yangh mv nqanx daaih bun meih nor. Mv baac daaih yie mangc gaax ninh se. Zaux nyuoqc jaan nyei fai mv nyuoqc? Mbuo mingh haaix nzuonx aav? Yie mbuo mingh jiex mangc mbong-ningv, mbong-ningv wuov nzuonx oc. Mingh buatc nduov henv deix nyei nzuonx, buatc duqv sungx suotc, duqv sungx suoc wuov ndau niaa. Kouv nyei fai? Lomc zaangc biangh nzueic ga'daic ga'sie. Nziouc maaih nyei hnangv miev nor, mbatv mbuov nyei. Ih hnoi nyei jauv naaiv ga'sie, mv zeiz gorngv nduqc diuh jauv yietc zungv juangc jienv yangh. Naaiv haaix dauh yaac yangh duqv nyei. Gorqv-mienh bun nzaanx nzengc. Fatv nzaanx nyei yangh, haaix dauh oix yangh haaix dauh yangh. Yie mbuo mingh faaux mbong naaic za'gengh se hnangv nor aac. Naaiv mbong miev nyiemz nyei hnangv, maiv ndiangx benx aac. Waac faaux mbong mienh wuov, dongh dauh fai dauh nyei. Deix naaiv nor mbong-njang hnangv, maaih nyutc nyei, mv baac mv yuoqv. Yie mbuo jang mingh taux jiex norm mbong-ningv mi'aqv. Taux norm mbong-ningv naaic mv baac Mbuo mangc naaic yie naaiv faatv nyei lorqc mv baac meih mv haih baeng zanc naaic njiec, yie mbuo mv zeiz baeng zanc naaic faaux. Oix zuqc faaux taux wuov jiex norm ndaamv wuov. Mv hitv yie mbuo nzuonx maengx lorqc. Nzuonx maengx taux ndiev norm ga'mbaanh nor ni. Naaiv maaih wuom-domh hlo nyei aqv. Janx sien sien nyei nzuonx loh. Janx sien sien nyei nzuonx aqv, yie mbuo mv baac nzuonx aqv oc. Taux naaiv hitv liuz kuonx nzuonx, wuonh nzuonx oc. Haaix dauh nqa'haav nor maiv qaqv oc. Mbuo gu'mieqc yie mv zuqc yie waengh-gorngc mingh ziux mbuo. Mv zuqc hnoi naaiv, mv zuqc hnoi janx nzuonx taux mv bung aqv, mienh yaac mingh mv bung aqv ni. Mienh yaac nzuonx, mba'hnoi hlang gorngv mv baac nzuonx aqv. Janx yaac nzuonx aqv. Gaux hnangv maengx wuov, lui lui duih duih nyei wuov. Wuov jiex zorng yaac buangv nzengc lorqc. Gauh faaux mbong mienh faaux mbong janx camv daic, sien sien nyei. Ninh duqv muonz nyei oc. Faaux mbong mienh nzuonx loh.